Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Аԥсны анапхгара рыбзоурала Очамчыра араион аҟны ирыӡбоит ауааԥсыра рсоциалтә проблемақәа. Зықәра аҵанакуа аҿар арра маҵзура ашҟа рнапхьара иалагеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ахәра ӷәӷәақәа зауз актәи агәыԥ змоу аветеранцәа ртәанчахәы иацлоит 10 000 мааҭ рҟынӡа. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит иахьа аиҳабыра реилатәараҿы. Аминистрцәа убасгьы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы ареспублика мрагыларахьтәи араионқәа рышҟа инвестициа алазгало, иршәо ашәахтәқәа рырԥсыҽра. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц аиҳабыра реилазаара аилатәара анааирт анаҩс ишьақәырӷәӷәан изхәаԥшраны иҟаз азҵаарақәа. Актәи азҵаара зкын аинвестициатә проектқәа ареспублика араионқәа рыҟны рхархәара. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, дара араионқәа рекономика ашьҭыхра ишацхраауа. Еиҳаракгьы зыӡбахә ҳәаз ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа акәын. Аԥыза-министр Беслан Барцыц убри аан дҵааит, ари апроект аиқәыршәараан ишахәҭаз иҭҵаазма ҳәа. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, аминистрцәа ахәаԥшырц азы ирыдыргалаанӡа имҩаԥган ихымԥадатәу агәаҭарақәа зегьы. Аминистрцәа убасгьы ирыдыркылеит ахә змоу аихаизгареи аҭиреи, мамзаргьы аус адулареи рзақәҵара, ишьақәырӷәӷәан аусура азин ҟазҵо ашәҟәы азы ақәҵарагьы. Аминистрцәа реилатәараҿы иалацәажәеит ахәаахәҭреи ауаажәларратә чареи рганахь аҳәынҭқарра аҟынтә ахылаԥшра аҟаҵара азҵаара. Аҳәынҭқарратә шәага-загақәа рзы аусбарҭа аиҳабы Ерик Рыштуниа иҳәеит, уахь ишаҵанакуа ҳауааԥсыра рзы ашәарҭара змоу амаҭәашьарқәа иахьахәҭам аҭыԥқәа рыҟны ркажьреи рыжреи. Аминистрцәа ари азҵаара еиԥш еицҿакны ирыдыркылеит аимадара аганахь аҳәынҭқарратә хылаԥшра иазкыз ақәҵарагьы. Аминистрцәа анаҩс иахәаԥшит аҳәаанырцәтәи аусутә ныҟәарақәа раан аҳәынҭқарратә усзуҩцәа ирзыԥҵәо ахарџьқәа рышьҭыхра азҵаара. Аминистрцәа ргәаанагарақәа анеибырҳәа анаҩс аԥыза-министр иазгәеиҭеит, уи азҵааразы ақәҵара адкылара ахыгатәуп ҳәа шиԥхьаӡо. Ус иагьыҟаҵан. Иахьатәи аилатәараҿы аминистрцәа зхәаԥшыз азҵаарақәа рыбжьара иҟан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ааха зманы иалҵыз, актәи агәыԥ змоу аветеранцәа аҳәынҭқарра аҟынтә афинанстә цхыраара рыҭараз уаанӡатәи ақәҵара ахарҭәаарақәа ралагаларагьы. Аиҳабыра реилатәараҿы иара убасгьы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идҵа инақәыршәан, 400 метра инареиҳаны аанда злаҟарҵаша амаҭәахә Ӷәӷәадаҟа инаган. Уи иабзоураны ашкол ашҭа ахкаара иалагоит. Ҳазну ашықәс иалагӡан атәыла анапхгара рыцхыраарала Ӷәӷәадатәи абжьаратә школ ахыби аԥенџьырқәеи ԥсахын. Ажәабжь ациҵоит Алиас Қәырсаиа. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба изныкымкәа даҭаахьеит Ӷәада ақыҭа. Усҟан ақыҭа анапхгареи анхацәеи аҳәынҭқарра ахада изеиҭарҳәеит ирымаз апроблемақәа ртәы. Урҭ рахьтә ихадаратәқәаз иреиуан ақыҭа ашкол ахыби аԥенџьырқәеи рыԥсахра. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны атәыла анапхгара рыцхыраара иабзоураны иалыршан ари апроблема аӡбара. Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа иажәақәа рыла, Ӷәада мацара акәымкәа, араион егьырҭ ақыҭа школқәагьы атәыла анапхгара рганахьала ацхыраара рыҭахоит. Ҳгәы шаанаго ала, шьаҿа-шьаҿа, абас хәыҷы-хәыҷла ақыҭақәа, нас абыржәы Кәтол аԥенџьырқәа ҭаҳамсыр ада ԥсыхәа амаӡам, убригь сгәы иаанагоит, абри ашықәс иҭагӡаны убригь ҳалагап ҳәа. Убас ацхыраара рҭахуп Гәыԥ ақыҭа, уагьы аандак аԥсеит. Убас Аҭара иҟоуп, ҵаҟатәи аетаж аҿы иҟоу ауадақәа, нас аполқәа ҭабгеит, убарҭ азҵаарақәа, убас иҟоуп Кындыӷ. Сгәы ишаанаго, нас, уажәы ахы инаркны аҵыхәанӡа, афундамент инаркны ахыб аҟынӡа зегьы ҭырҳәцааны иаҳзыҟамҵаргьы, аҳәынҭқарра ахылаԥшра уажәы ишыҟанаҵо ала аԥхьаҟагьы нас агәыӷра ду ҳамоуп уи ишаанрымкыло. Арҭ азҵаарақәа рыӡбара анаҩс ицәырҵит даҽа проблемакгьы. Ашкол адгьыл ҵакыра иакәыршаз аандак аԥсеит, анхацәа рырахәгьы ԥынгыла рымамкәа ашкол ашҭа иҭалон, иҩналон аҵаҩцәа рҽахьазыҟарҵоз аспорттә зал. Ҳәарада, ақыҭа ахадара амчқәа рыла ари апроблема аӡбара залыршахомызт, анхацәа аҳәара ҟарҵеит рқыҭа аҟынтәи Жәлар Реизарахь депутатс иалху Аполлон Гәыргәлиа ишҟа. Нас агәара хкаатәын раԥхьаӡа иргылан, нас араион ахадара, Аԥсны ахадара, уи нас ус напала аркхьан иара ашкол аиҭашьақәыргылара, ацхыраара, аремонт аҟаҵарагьы, аха аригьы цәгьала ргәы ихнашьуан. Ари апроблема иахьа ишыжәбо еиԥш, нас аӡбара ашьапы акуп. Аԥсны ахадара иасҳәеит снеин абас, абас, нас раԥхьатәи аус хаданы ирыԥхьаӡо, нас уи аремонтгьы цоит, аха иамҩатәны абри агәара ҟаҵатәуп ҳәа. Ну, иара ихахьы игеит, уи ҟаҳҵоит ирласны иҳәан, вот иахьа ижәбоит, анапынҵа изыхәҭаз ириҭан, иааргеит, ишьҭарҵеит. Ақыҭа анапхгара иҭабуп ҳәа рарҳәоит ари азҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Ахәыҷқәагьы еигәырӷьеит, аиҳабырагьы, аиҳабацәагьы еигәырӷьеит. Ҳгәы иаахәеит, уаҳа анаҭахымкәа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ари нахысгьы ацхыраара шҳарҭо ҳдыруеит. Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иҳәеит, мышқәак рыҩныҵҟа ҿыц иааргаз аанда ақәыргыларазы аусзуҩцәа шаарышьҭуа атәы. Аҳәынҭқарра ахада иахьа абра ирзааишьҭит 420 метра ҟазҵо аанда зегь ацны. Атрубақәа, сетка, убри асетка зкуа инаркны зегь ыҟоуп. Уажәшьҭа нас ҩымш-хымш рҟынтәи ҳара ара аӷәы ааҳгоит, аусҭацәа ҳрацәажәахьеит, иқәыргыланы, нас иахьынӡалшо ирласны иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ауп. Ари ашкол ахыбраҿы аҵара рҵоит 36 фҩык ашкол хәыҷқәа. Издыруада, хара имгакәа урҭ рхыԥхьаӡара ҿыц агәара зықәдыргыло ашкол ашҭа иазымкуа еизҳаргьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа адепутатцәа ралхраан абжьыҭара рхы ахьаладырхәыз. Аминистр иҳәеит, ҳаԥхьаҟагьы Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа цхыраарада ишаанырмыжьуа. Аԥсны аҿар ҭагалан аамҭазы арра маҵура ашҟа рнаԥхьара иалагеит иахьа. Дара амедицинатә комиссиа иахрыжьаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаразы иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Акыр шықәсқәа ҵуеит арра маҵурахь инарыԥхьо аҿар ар рымаҭәа ршәырҵаанӡа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵоижьҭеи. Уажәы арра маҵзура ашҟа инарыԥхьо рыбжьара имаҷҩым забацәа абџьар шьҭыхны ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагылаз. Аветеранцәа рыхшара ирыларааӡоит аԥсадгьыл абзиабара. Ус еиԥш иҟоу аҿар арра маҵура ахысра атәы рзеиҭаҳәара аҭахӡам. Иааидкылан ҭагалан аҿар арра маҵурахь рдәықәҵара еиҿкаауп ицәгьамкәа. Иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан инақәыршәаны ҳалагеит аҿар арра маҵурахь рааԥхьара. Абра ишыжәбо еиԥш, Аҟәа ақалақь аҟны еиԥш, араион цыԥхьаӡа имҩаԥыргоит арра маҵурахь ааԥхьара. Арратә военкоматқәа рҟынтәи еизыргоит зегьы Аҟәатәи еизгатә рҭыԥ аҿы, убра иахысуеит амедицинатә комиссиа. Арра маҵура ахысра зықәра аҵанакуа ашәҟәы иҭазгало арратә комиссариатқәа русзуҩцәа ракәзар, арра маҵурахь рдәықәҵара еиҳарак изҭакԥхықәроу араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа роуп. Еицхырааны араион ахадареи арратә комиссариати рыжәҩа еидҵаны аус анырмоу, ҳалҵшәақәа хәыҷык имаҷхар ҳәа сшәоит. Имаӡам зықәра аҵанакуа аҿар зегьыҵәҟьа арра маҵура ахгара ишымнеиуа, ари азҵаара аӡбара ҳаԥхьаҟа ирыӷәӷәахоит. Аакьыскьа ҳаман аиқәшәара аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кобахьиа Аслан Алексеи-иԥеи ҳареи, маҷк ицәыбналақәо арра маҵурахьы россиақәа рыҭара азыҳәаны. Қьаадла зегьы еиқәҳаршәеит, аӡәгьы игәы иалымсааит уи азыҳәаны, арра маҵура иацәхьаҵуа шықәсык, ҩышықәса ҵуеит, россиақәа ҳзышьҭоу ыҟоуп, еизганы, иахьа уаҵәы инаганы ираҳҭатәуп уахь, ашьауӷа ус ақәыршәара азыҳәаны. Ҭагалан аҿар арра маҵурахь рдәықәҵара хыркәшахоит декабр мза анҵәамҭазы. Арратә комиссарцәа агәыӷра рымоуп уи еиҿкаарала имҩаԥгахап ҳәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба даҭааит Ешыра иҟоу абылтәы ҵәахырҭа. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны абылтәы адиректор хада Беслан Аҩӡба иҳәеит, имҩаԥыргаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс 17 нызқь тонна абылтәы зҭарҭәо амругақәа шыҟаҵоу. Ари ахыԥхьаӡара абылтәы ахархәаҩцәа зегьы ирызхоит. Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит аратәи ахыбра астратегиатә ҵак шамоу. Иҳәеит анаплакы аҟны имҩаԥго аиҭакрақәа дышрылагахьаз Аԥсны абылтәы уаанӡатәи аиҳабы Даур Ҭарба. Ари аус ишациҵаз Беслан Аҩӡба. Иназыцҵо ахәаԥсазы азакәан иалацәажәеит иахьа Аԥсны аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи Жәлар Реизара адепутатцәеи аусҭгылаҩцәеи. Дара ргәаанагарақәа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳазҭоу ашықәс аламҭалазы иназыцҵо ахәԥсазы ашәахтә 10 процентк ишьҭыхын. Уи алыҵшәақәа ирылацәажәеит иахьа аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи Жәлар Реизара адепутатцәеи. Дара ирҳәеит азакәан макьана аус адулара аҭахны ишыҟоу. Ргәы ишаанагоз еиԥш, иамуӡеит ахәшәара, миллиардк инареиҳаны иҭалараны иҟан аҳәынҭқарратә биуџьет, аха быжьшәа рҟынынӡа инеиуазар ҳәа убас уажәшьҭа азҵаара ықәгылоуп. Аԥсахратәгьы уи амшала апарламент ашҟа иаарышьҭит ашәҟәы. Убригьы нас ҳахәаԥшып, изакәу, иҭарагьы арагьы убра аилкаарагьы ҳаиҭеит аминистр финансов аиҳабы. Нас иҵегьгьы иҳахәаԥшып, ҳалацәажәап, иашаны иҟарҵама, аус цқьа ирзымума, агхақәас иҵегь иҟоума, изыхҟьеи, убри нас иҵегьгьы иҭҵааны уа апарламент аҿы ҳалацәажәараны ҳаҟоуп иҵегьы. Иахьазы аԥсҭазаараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам, афатә аалыҵқәеи ахәшәқәеи уҳәа аҳәаа ианахырго, иназыцәцо ашәахтә рхыршәааӡом, аха аргыларатә маҭәахәқәеи абзазаратә техникеи егьырҭ аалыҵқәеи иназыцәцо ашәахтә 10 процентк рхыршәаауеит. Аусҭгылаҩцәа ҳзы ари кыр ихьанҭоуп, иҳәеит Аԥсны аусҭгылаҩцәа рхеидкыла ахантәаҩы Роман Качараа. Иара игәаанагарала, иназыцәцо ахәԥсазы ашәахтә ашәара аӡәырҩы ирцәыуадаҩуп, убри анаҩсгьы аусҭгылаҩцәа иаарго аалыҵ мызла инарзымҭиуа ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит Качараа. Иара иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны аҩныҵҟа ауааԥсыра иаархәо аалыҵқәа рхыԥхьаӡара маҷхеит, уи зыхҟьо ҳәа иԥхьаӡоит араҟа аалыҵ ахә иахьацырҵо. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков иҳәеит, азакәан анагӡашьа аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра шамоу, зегьы ҳаидгылан ашәахтә ишахәҭоу еиԥш алгаразы ахырхарҭақәа азыҳаԥшаароуп. Даҽазныкгьы азакәан ҳаиҭазыхынҳәны аус адаҳулароуп, иҳәеит Дмитри Сериков. Жәлар Реизара адепутат Георги Агрба ихәҭаны иԥхьаӡоит Аԥсны иҟоу аалыҵқәа рҩызцәа аҳәаа нырцәынтә ианаарго ашәахтәқәа акырынтә ишышьҭыхтәу. Ахәшәҭиирҭақәа рҿы акәзар, ирҭиуа ахәшәқәа рыхә еиуеиԥшым, иуадаҩзаргьы уи ахылаԥшра аҭатәуп, иҳәеит адепутат. Ахәшәқәа рыхә ҩынтә-хынтә ишьҭызхыз иназыцәцо ашәахтә дыршәалатәуп, иҳәеит Георги Агрба. Излацәажәаз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа рҳәеит аиԥылара иалахәыз зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа ақыҭақәа рҟны аус руан ахәышәтәырҭа маҷқәеи ауааԥсыра амедицинатә цхыраара ахьрырҭоз аҭыԥқәеи. Аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит, еиҳаракгьы еилаҳаит аҳақьымцәа аус ахьыруаз ахыбрақәа. Убас иҟалеит ақыҭақәа Кәтоли Џьгьарди. Араҟа аус зуа аҳақьымцәа ачымазцәа ахьрыдыркыло ахыбрақәа рымам. Убри азы аҳәынҭқарра анапхгара ирыӡбеит ақыҭақәа рҿы амбулаториатә пунктқәа рыргылара. Ахыбра ҿыцқәа ахархәарахь рыҭара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Ахәышәтәырҭа атрадициа аман есымшагьы, абри нас, ҳгәаҿы иааганы, нас, ари акоуп, шьҭа еилаҳахьеит. Уаҩҵас аамҭа иақәнаго, иашьашәало амбулаториа рзыҟаҳҵап ҳҳәан, абас апроект ҟаҵоуп, аргылара шьапы куп, ижәбоит. Ашықәс ҿыцынӡа иҟаҵаны ираҳҭароуп ақыҭауаа. Аус зуа медеҳәшьа дрымоуп. Иахьа уажәраанӡагьы лыҩны илыдылкылоит ачымазцәа, убригьы ииашагәышьаӡам, лҭаацәа, лхәыҷқәа, лара аӡәы, нас, аҿкы змоу дыҟоуп, ҽакы ыҟоуп, зегьы убри лыдылкылоит, убригьы, нас, дрыцҳами, лџьабаа ыҟоуп, ақыҭауаа деилыркаауазар акәхап. Абри иахәҭаны иҳаԥхьаӡеит, дара ақыҭауаагьы ус ргәы иаанагоит ҳәа соуп. Октиабр 21, 2009 шықәсазы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аԥҵаразы. Иахьа аусбарҭа иахыҵуеит 7 шықәса. Ари аамҭа иалагӡан амиграциатә маҵзура аусзуҩцәа руалԥшьақәа нарыгӡон ламыс цқьала. Ареспублика аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аиҳабы Алексеи Аџьынџьал аколлектив ирыдиныҳәалеит иахьатәи амш, ирзеиӷьеишьеит аманшәалареи агәабзиареи. Аметеорологцәа излаарыцҳауала, ари амчыбжь анҵәамҭазы иҟалоит ажәҩан аҟнытә аеҵәа каԥсара. Аԥснытәи аҳауагәаҭаратә маҵзура анапхгаҩы Леуад Рҭбарцыц иажәақәа рыла, аеҵәа каԥсара ҳара ҳҟын ибзиан иубартә иҟалоит уаха асааҭ 2 рнахыс. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Ажьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа згәы иҭазкыз шәсыргәырӷьоит, асабшеи амҽышеи амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны аԥсҭҳәақәа хылоит, аха уи аамҭалоуп, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиҵо. Аҳауа ԥхара ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр, 7 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 15 градус, Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 11, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Гәылрыԥшь уахынла 11, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 22 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 13, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 12, ҽынла 22 градус, амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа. Уаҵәы ешоуразар иааиуа амчыбжь ақәа леиуам. Аԥсшьара мшқәа ирыцзааит, агәалаҟазаара бзиа. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.